Consevera. Gracias. Apawasankata qullqi Apawasankata kikin almacenniyoq. Compacho. Llaqtayku michiq allin rurukunapis rurunanpaq, allinllan purikunaykupaq, sumaqlla purikunaykupaq, llaqtaykupas allinta t'ikarinanpaq chaskiykamayku. Apawasankati qullqi cruz. Allpasos encargador. Allparunchis encargador apunchiskuna. Ave María Purísima, Apu Chancayaje. Ausancate. Ave María Purísima, Apu Conduriani, Caurillacta, Michik, Taita. Conferay. Aurillactayay, Ave María Purísima, Manan Chincanmanchu Incatimpunchis, Kaqllan kunankama Incatimpunchis, Sigishan. Apu Puqaqaqa. Aqantay. Napaykamuyki, Ave María Purísima. Aqnan karan ñawpatimpu. Manan chinkanmanchu inkatimpunchis. Kaqllatan sigisunchis, inkatimpunchista kunan qatishanchis. Hinallataqmi karan ñawpaq inkakuna. Kunduyari kinrayta inkanchispa yarqankuna purishan pasaqta. Chaymi karan inkakunaq llank'asqan chayta yuyarispan ñuqanchis kunan inka timputa yuyarishanchis. Urpi sunquy taytay mamaykuna. Amara Purísima Apu Chancayaje, Amara Purísima Apu Conduriani, Amara Purísima Caurillacta, Amara Purísima Apu Puqaqaqa. Aqnan karan ñawpa costumbrenchis chay usutan kunan ñuqanchis mana chinkachinanchischu kaqllata ñawpaqman. Ustedes Pérez se llaman. Mashray paypi mashray. Lisinchaykishmanta mashray. Juan Tomás mashray. Qolla alcaldes mashray. Lindu. Lisinchaykishmanta mashray. Mashray paypa mashray. Lisinchaykishmanta mashray. Mandonas mashray. Hallpaykichis. Lisinchaykishmanta mashray. Santimay Cruz. Qollanan Santimay Cruz. Qollanan Santimay Cruz. Shaykimanta taytay mamay masuy. Superlicenciamanta encargador. Encargador. Qollanan bendito alabado sea siempre original primer plan natural universal. Amén. Qollanan bendito alabado sea siempre original primer plan natural universal. Amén. Qollanan bendito alabado sea siempre original primer Licenciaximanta taytay mamaykuna, kuraq taytakuna, kuraq mamakuna, llapallanchis. Ave María Purísima, Mama Concibera. Ave María Purísima, Santo César. Ave María Purísima, Cumbacho, Justicia. Ave María Purísima, Tomaso. Ave María Purísima, Coya Alcaldesa, Coya Mantunaza, Inca Segundina, Coya Regidorakuna, llapallaykispaq. Ave María Purísima. Ave María Purísima, Atumasroy, Ave María Purísima, Compacho, Ave María Purísima, Joya Mama, Ave María Purísima, Ave María Purísima, Ave María Purísima. Amaruxema, Intiostixay, Amaruxema, Intiostixay, Amaruxema, Atumasro, Intiosgunta, Compacho, Amaruxema, Inca Alcaldesa, Joya Alcaldesa, Regidora, Pañarijra, Qatiq, regidorkuna, regidora, Amaruxema, llapallaykichishwan. Siempre considera, Inca huk provinciamanta. Inca Manto, Tomasui, Querido regidor, llapallaykis alcaldesa, regidora, llapallaykiswan Dios Amar Purísima. Ave María en Castilla, Ave María Mama Concebera, Ave María Santo César, Ave María Joya Mantonasa, Ave María Purísima, Joya Regidora, Ave María Purísima Santo Licenciaxmanta, hatun Inca Justicia, Amara Purísima, Inca Justicia, Amara Purísima, Compacho, Amara Purísima, Qoya Alcaldesa, Amara Purísima, Qoya Regidorakuna, Amara Purísima, Qollana Inca Regidorkuna, Amara Purísima. Ñapay qasqallam. Amara Purísima Alcaldesa, Amara Purísima Qoya Alcaldes, Amara Purísima. Como Purísima Qoya Regidores, Amara Purísima Qoya Regidores, Amara Purísima Qoya Alcaldesa. Amara Purísima Inca Justicia, San César, Mama Concebera, llapallaykishta 24 regidorkuna Amara Purísima llapallaykish. Hinallataq Qoya Regidor qampaqpis. Amara Purísima Mashray, Amara Purísima Mashray, Amara Purísima Amara Purísima Mashray. Amara Purísima Mashray. Amara Purísima Mashray. Hinallataq qampaqpis Inca Regidor. Amara Purísima Mashray. Sinticar Concebera. Amara Purísima Mashray. Amara Purísima Mashray, Amara Purísima Mashray, Amara Purísima Hinallataq Mashray, qampaqpis Inca Regidora. Amara Purísima Mashray, Amara Purísima Mashray. Hinallataq qampaqpis Inca Regidor. Sinticar Concebera Quillayo. Amara Purísima Mashray, Amara Purísima Mashray, Amara Purísima Mashray. Hinallataq qampaqpis Quillayoq Makichaki Inca Regidor. Makichaki Inca Regidor. Amara Purísima Marsoy. Amara Purísima Marsoy. Amara Purísima Marsay. Amara Purísima Marsay. Amara Purísima Marsay. Amara Purísima Compacho. Amara Purísima Compacho. Amara Purísima Compacho. Amara Purísima Compañero. Compacho. Saykimanta taytayma Mashray. Mashray. Ustedes pero licenciamanta regidor. Amara. Servicio. Juliana Santísima. Tayta, qanman haywarimusaykiku kunanqa mama k'intuta, Laura k'intuta kunanqa sumaqta chaskiyamayku kunanqa kaypi tarikuyku wawaykikuna, k'allmaykikuna, saphiykikuna sumaqtayá kunanqa chaskimayku kay wawaykikuna Inka hatun Inka Justicia, kaqllataq Inka Justicia, Inka Manto, Inka Segunda, Qollana Inka regidorkuna kaypi wawaykikuna tarikuyku kaqllataq Qoya alcaldesa, Qoya Manto. Makichaka wawakuna pañariqra inka regidorkuna suqlaychis riypa kunkanta. Chaymantataq bibichankichis. Lihishaykimanta mashruy. Cortés Pereira taytaq licencianmanta. Ayllu tayta mamakuna, paqarin p'unchaymi asambleanchis aparikunqa. Llapallaykichis warmi qhari huñuyakamuykichis. Chaypicha aparisunchis rimanakuyninchista. Imakunapaqcha asambleapi aprobakunqa chaykunan paqarin p'unchay acuerdo aparikunqa. Inkakuna, paqarinmi ñanphaynanchis aparikunqa. Mana huk falta sayaysanchis. Palantin picontin. Inglesa kuchumanmi huñukusunchis. Chaymantan llapalaruman kamachinakusunchis. Ayllu tayta mamakuna, paqarinmi Santa Tera partishun kanqa. Chakramiyuntinkaman hamunkichis mana huk falta. Llapallanchismi chakrapatapi sayaysunchis lintirunchispi. Qullana qaywa. Llapallaykish mana falta. Noqayku kay K'awri llaqtapi kay varayuq imparado kay costumbriyku cambio de vara sapa watan aparikun. Kay 1 de enero. Chaykuna ñuqayku costumbreyku kay Barayuq Imparado. Chaymanta ñuqayku watantin faena generalpaq umachakuyku. Ñuqayku wajariyku faenapaq, asambleakunapaq. Chaykunaq ñuqayku atribucionniyku kay Barayuq Imparado. Chaymanta Santa Tera ch'iway nisqa aparikun, chaykunapi ñuqayku kay costumbreta apariyku. Chaykuna hunt'anayku ñuqayku kay Barayuq Imparado. Chaymanta kay qhasway kallantaq, chaypi ñuqayku costumbreyku como misti pukllay aparikullantaq. Anchikunaq ñuqayku costumbreyku. Chaymanta kallantaq kay Dos Santospaq faenata apariyku. Kapillapi chaykunapaq ñuqayku umacharikuyku. Chaymanta aparillaykutaq cambio de vara lluqsipuyniykupi ñuqayku musuq reemplazantiykuta maskarispa saqiyku. Anchikuna ñuqayku kay Barayuq Imparaduq atribucionniyku. Noqaykun karayku antes Q'asqa llaqtaman pertenecerayku 6 ayllu. Ashawantistaqa Paucartampumanraq perteneceraykupis. Hinamanta Q'asqa llaqtanchis distritoman tukuqtin Q'asqaman perteneceranku 6 ayllu. Pikunan chay karan? Karanmi Q'asqapampa Qullana nisqa. Karantaqmi Qaywa nisqa karan Qupi llaqtamanta. Chaymantaqmi K'awri karan. Chaymantaqmi Warawara. Chaymantaqmi Atapata. Chaymantaqmi Yahachita. Chaykuna 6 ayllu karayku. Hinaspan kay Imbarado Barayuq nisqa watankata ruwaranku sapanka llaqtapi, sapanka comunidadpi. Watankallata ruwaranku Imbarado Barayuqta. Eneromanta hasta diciembre. Entonces, chaypin diciembre killa tukuyta cambio de varas, o sea, alcalde chayamuy nisqa karan. Chaypin suqtantin ayllu alcaldekuna caballopi kama haykumuranku sapanka llaqtankumanta. Lluqsiqnintin haykuqnintin ashka haykumuranku. Hinan Q'asqa llaqtapi tupanku suqtantin ayllu alcaldekuna, pantonkuna, seguntakuna. Hina mesaman haykunku ashka capillata llapan Barayuq. Mantun segunda llapanku mantonasakunapas lluqsiqwan haykuqwan ashkapuni haykunku. Mesamanta lluqsimuspan haykunku gobernadorman napayuq. Chaymantataqmi permisota qunakapunku. Sapanka alcalde llaqtankuman ch'iqiripun. Hinan karan chay antes. Hinataqmi llaqtankuman ch'iqiripuspa llaqtankupiqa ima obligacionninku ruwananku sapanka Imbarado Barayuqpa anchaykunata ruwanku. Ya ñuqayku phaynayku karan hina aparikuran. Ñan phaynakunapi antes ñuqayku aqna uchunta riq kayku mit'apaq ima ñaypaq kayku antes. Chay ñuqayku compachuykupaq apaq kayku qhipuntin, warmipas qhipuntin kaq kayku. Phayna aparikuqtin asambleakuna asambleaman phayna kaqtin apariq kayku unata uchu qhipuntin riq kayku. Chay antes ñuqayku karanayku. Chay Barayuq nisqapi ñuqayku wataykupi karan chaykuna. Ñuqayku ñawpaq mantunasa karayku ñuqayku hinaspa ñuqayku phayna kaqtin uchuta apaq kayku llaqtanta runapaq uchuchiq kayku chaynaq mit'aq karayku ankillata ñuqayku ñawpa wasata ñuqayku ruwaq kayku. Bueno, Wiraqucha autoridadqa paqariran khayna formamanta. Compachuntan mashkaran Turkiq nisqa anchi compachunta mashkan justiciata, inka justiciata. Siski mana uyakunchu llaqtan churaran derechunña chayamun. Ya cargota pasapuranña chay mamacha mayordomota servin ankiypi tukan inka justiciapaq. Chaymanmi inka justiciaqa haykuspa pay mandunta mashkakun, segundata mashkakun, regidortataqmi churaranku mayqin justicias allin llamp'u runa, q'uñi runa, mana machaq, ankiy runata qhawariranku. Regidor churanankupaq ankiymanmi visitanku hinaspan alcaldeqa ari ruwasaq aqnata chaskin regidor anchaypi uyakun según hayk'atacha munan hina alcalde munallantaq regidortaqa anchaypataman mando segunda llapan kaypi organizacionta noqayku convocayku huk acuerdota apayku llapayku regidor 24 pa anchaypi rimanakuy kan imakunan kay periodonchispi kay watapi ruwakunqa aqnata ima deberkunan cumplinanchis llapallanmi kay ñawpaq cargunchis hunt'akunqa ankikunatapis tanqasunchis yanapasunchis aqna debertan kay Inca Justicia y mando segunda kinsantin formamanta kamachikun ankimantaqmi apuyakun Wiraqocha gobernador nisqa karan como gobierno nisqa anchaytaq qatirillawarankutaq hinan y funcioninku mandonpa karan faynawan asambleawan pay wajakunan pay comuneroman huk mikhunata pay wayk'uchin uchuta preparachin anchayta servin Inca segundaqtaqmi funcionnin karan carnaval chayamun chaypi tantay ovejata tantay borreguta apaq kayku qasqa gobernadorman distritoman anchaymantataqmi comisión haykun huk Santa Tera particionpaq regidor haykun huk uywasillata apayun anchaypi pusamun hinaspataqmi chaypi chakra particionman llapan comunero chakramiyuntin kama puririran ankiypin funcionayku noqayku kay deber ruwanayku y yapayusaq chaypi 24 o sea que San Juanpi chakachutaykunapi puraq kanku y costumbre karan carnavalpi mistipukllaywan y chaymantataq qillwawan tupanku ankiypi yawar unuta hina wark'anakuyta tupaqku tinkuy karan chaymanta corpus fiestakuna karan ankikunapipis regidorkuna ari chakipis utinakama sayaq masuq ñawpaqinpi ankikuna deberniyku karan. Noqayku funcionniykun karan quya alcaldesaq funcionnin quya mantunasa quya segundana llapanku aqna kamachinay llapaykuta aqnata kamachiyku noqayku watantinpi aqna kamachinakunaykun llapan regidorakunata llapan kamachinakunayku. Amara Purísima ñañay turay haqay ñawpaq tiempopin regidoraq funcionnin regidoraq usun karan quya alcaldesaq maypichus tupananku kaq ankipi monterachanta aqnachata k'achanarquqtin allchaq aqnachata llikllachan aqnata huk laruman muyuruqtin aqnachata allchaq chaki patachallanpitaqmi aqnachata tiyaq quya alcaldesaq kamachin ruwananpaq. Bueno, kay k'awri llaqtaykuq apuykun karan llapan k'awriq respetanaykupaq qhawarispa kuka hallpasqaykupi trago tomasqaykupi aja tomasqaykupi phukurikunaykupaq maymi chay apu en primer lugar apu Gondorayanan inqa khuyayniyuq kashan actual khuna waka turiti khuyaynin chay qaqa qhatapi chaymi noqayku chay aputa respetayku chay apuman hay veces animalniykupaq servikuyku concedichiwankun inqanmi chaymi sutin apu Gondorayana apu Gondorayana llapanpaq válido kawanku igual manera apu ch'anqaq chay apuykun paray tiempopi significacionniyuq si chay apu ch'anqaqman phuyu tiyayun chayqa segurullaña paranan para chayan chay lado qhipantan hatun qaqamanta chay enero febrero chay killapi qaqa qhatamanta qaqa t'uqchamanta unu filtran chay qhipantas antes abueloykuq abuelonkunaraq chakrata llank'aspanku yarqha como sikata tarisqaku chay casopin significacionnin chay apu ch'anqaqpa. Significacionnin phuyu tiyamun chayqa seguro parataqa chay apuyku wahan. Chaymi chay apu ch'anqayaq llapaykuq respetanayku y llapayku notayku significacionninta. Llapa yachayku chay ch'anqayaqman tiyamun phuyu chayqa paranqa nispa hasta kunanpas chaypuni siguishan continuashan. Kay apu Puqaqaqataqmi sutin apu Puqaqaqa Vicuña Samarinayuq. Chay apupis respetanayku significacionniyuq. Chay kasun nuqayku chay kinsantin aputa respetayku, qhawariyku, llapallayku antes abueloykumantapacha chay apukuna respetasqa, conservasqa. Chaymi chay apukunaq significacionnin. Añay. Kay K'awri llaqtaykupin kunan nisqayku hinapis huk apuyku kan Condoriani sutiyuq. Entonces chay Condoriani apun servicio, paymi pukara, paymi sirven huk hampiq runa despachota chay patamanta kachariqtin paymi hatun apukunaman sirven. Apu Asanqatiman, Apu Hawaykatiman, Apu Qullqikurusman, Apu Wayna Asanqatiman, Apu Asanqati Juan Anantaman, llapan huk apukunamanwan llapanmanmi pay sirven. Chay patamantan k'intuta kachariyku, chaymi sutin despacho kachariy nisqa. Entonces hatun servicio hinan chay Condoriani apuyku. Paytaqmi chaypi huk kawsayniyuq kallantaq. Chaymi chay Condorianita masta respetayku. Añay. Amara Purísima, ñañaykuna, turaykuna, nuqa kunan riqsirichimusaykichis imaynatacha quya regidora antesta p'achakuran chayta. Karanmi nuqaykuq montera, sanq'atayku, chaymanta chaypi kashan lliqllayku. Lliqllaykuta nuqayku regidora kayniykupi mana tupuwanchu hap'ichikuq kayku. Alcaldesalla tupuwanqa hap'ichikuq. Chaymanta q'ipinayku kashan. Chaymanta unkhuñaykuta apaq kayku, kukachaykuta chaypi apaq kayku. Hinaspa chaymanta kashallantaq pullarayku. Chaymanta kashan uhutayku. Chaymanta kashallantaq aymillayku, uhuykuman churakurayku. Chaymanta kashallantaq huyunayku, chaypataman churakuq kayku. Chhana nuqaykuq karan p'achakuyniyku kunankamapis khina kashallanmi. Añay. Amara Purísima, Amara Sumay, Amara Aqi, chaymi ñawpa ñapaynakuyniyku, inka ñapaynakunayku, chaymi kan. Kay K'awri llaqtapi ñawpaq varayuq nisqa, warayuq nisqa, jerarquía nisqapi kanku. Hatun inka justishan, chayman qatiqtaqmi inka justisha, chayman qatiqtaqmi inka mantón, chayman qatiqmi inka segunda, chaymantaqmi killayuq makichaki inka regidorkuna, pisqa suqta aqna kanku. Qaqllataqmi warmimantapas kallankutaq, quya hatun quya, chaymanmi quya alcaldesa, chayman quya mantona, quya segunda, chaymanta quya inka regidorakuna. Aqnan chay kawsayniyku, ñawpa kawsayniyku, kunanpis qaqllan qatishayku, suqta ayllu karan, anchaypi qaqlla kashan. Chay kawsayniyku, chaymi chay varayuqmanta chay rimari. Chayllata willamuykichis, sulpay. Urpillay sunqullay. Amara Purísima ñañaykuna turaykuna. Nuqan riqsiyachimusaq imaynatas haqay tiempopi quya alcaldesa p'achakuran chayta. Montirayku, sinq'atayku, lliqllaykutaq khayna t'ipakuyku tupuwan, q'ipinayku, almilla, huyuna, unqueña, pullera. Uhutayuq ahina karan haqay tiempopi. Chay tiempoman nuqaykupaq kunan ijirichishallayku. Qhipa wiñaykuna nuqayku qatishayku ñawpaq kuraq mamitaykunaq kawsayninta. Añay turay. Nuqa riqsiysimsaykichis varayuqmanta. Varayuq imaynatan p'achakun chaymanta. Chaymi llaqtamichiq, ayllumichiq, inka manku qhapaq taytanchispa saqiwasqanchisraq chay vara. Chaypi apan intita, hanaq pacha tusaq, chay pacha saruq llaqtamichiq. Chay vara Kawsashallan kunankamapis chay llaqtanchispi. Chaypa chay sutinmi wara. Imaynata varayuq p'achakun. Chaypi apan intikilla. Chaymantaq apan apallantaq intiyaya, apuyaya. Chaymantaq imaynatachus Manco Qhapaq taytanchis yachachiwanchis ankiman hina ñuqanchis kasqallanta siguishanchis. Chaymantataq apallanchistaq ch'ushpata. Chaymanta apallanchistaq huertita, altarninri. Chaymanta apallanchistaq cinta laurara. Chay p'achakuyninchis punchuta churakunku watay punchu, nowal punchu, uqi punchu, pallay punchu. Ashka punchukuna kan. Churakullanku warayuqkuna. Chaymantataq calzón nisqa q'aramuq chay. Chaymantataq apan warayuqqa crispín. Aqrata varayuq p'achakun kunankama kawsashallan chay p'achakuyniyku. Apu Akanaku, Q'asqa espiritualidad andina, Apu Ausangate, Jorge Corus, Buena Ausangate, Apu Chile, Apu Ausangate Juana Ananta, Llapa Uywayo, Llapa Inkayo, Kunan p'unchaymi ñuqayku, Q'asqa espiritualidad andinamanta hamuyku, llapan apukunaman. K'intu haywari. Salusniykupi purisqayku sumaqta, llaqtaykuta sumaqta qhawarinki. Qayanqata qay. Kuyamba Rosaspata. Condoriani Akanaku. Apu Akanaku, Apu Ausangate, chay k'intuta haywakamuykiku, chay patapi sumaqta haywakuchunkichis llapa imaynamanta cuidariwayku mayuq sutinpi. Awsanqata quyllurunka quyanaqama haywarimiki kunan kay hatun haywakuyta anqas haywakuyta kunan sumaqta chaskiyamanki kunanqa qayanqata qaywa warmi uturunku qhari uturunku qaqllataq kakushanki wayna awsanqati qullqi murutar walla walla pirwayani sumaq chaskirimay kunanqa Condoriani ch'anqay intipunku pukaqaqa wik'uña samarini sumaq chaskirimanki kunanqa ñusta wamantijri ñusta sakaparni ñusta k'inchi ñusta qhapach'iqa ñusta uray mujuni ñusta panti k'anti ñusta inti pallay lijra qankunapi sumaqllata sumaqllata Pachamama a ver kay qan kakushanki aposento a ver sunturwasqan kakushanki. Inca Justicia hatun Inca Justicia quya alcaldesa quya mantuna quya segundina quya Inca regidorakuna illayuq makichaki Inca regidorkuna. Huy! Huy! Nispa. Apuy! Apukuna kuna nuqayku aqtaw siriyamikiku apu! Wayna usanka Colque Cruz, wayna usanka Tequipi actualmente nuqayku tlaykiku kiwaqchayku wayku siriyakamiku chaskiwayku urqu puntapi. Huy! Huy! Huy!